sibh gu Bùth Chomhairle nan Leabhraichean an seo ann am Partick ann an Glaschu. Is mise Catrìona Mhoireach, cathraiche Chomhairle nan Leabhraichean, agus air a' bhliadhna shònraichte seo, tha sinn air a bhith a' comharrachadh 100 bliadhna on a rugadh am bàrd, an sgoilear, foillsichear ainmeil, Ruairidh MacThòmais. Tha grunn thachartasan air a bhith againn a' dèanamh luaidh air Ruairidh fhèin agus air a chuid obrach thairis air iomadach bliadhna, agus an-diugh tha mi fìor thoilichte gu bheil dithis eile còmhla rium a tha an seo len cuid chuimhneachan fhèin air Ruairidh, no Derek mar a b' aithne dhaibhsan e, a chuir eòlas air an toiseach nan cloinn, agus còmhla rium tha Gilly NicDhòmhnaill, a bha eòlach air Derek bhon a' chiad latha a rugadh i. Bhiodh iad a' tighinn a chèilidh air a h-athair Fionnlagh MacDhòmhnaill, oir bha an dithis aca nan luchd-deasachaidh air na ràithean gorm. Agus cuideachd còmhla rinn tha Iain MacCoinnich à Ceòs ann an Leòdhas, a thogadh ann an taigh gu math faisg air seanair Ruairidh, ann an taigh ri taobh na mara thall an sin. Fàilte oirbh le chèile. Math gu bheil sibh còmhla rium. Gilly, rugadh tusa anns an aon bhliadhna anns an do rugadh an iris Goirear, nach eil sin ceart? Dè a' bhliadhna a bha sin, ma tha thu deònach sin 1954, rugadh mise san Iuchar agus rugadh Goirear san t-Sultain. Agus cha mhòr nach deach m' ainmeachadh às dèidh Goirear. Is mise Gillian Isla Rose MacDonald, agus bha m' athair airson Anne a chur ann, airson Gillian Anne Isla Rose, GAIRM, agus ach dhiùlt mo mhàthair, gu fortanach. Bu chòir dhuinn a ràdh gur e d' athair Fionnlagh MacDhòmhnaill, Finlay J, mar a b' fheàrr a b' aithne air, agus gun robh e fhèin agus Derek nan dithis luchd-deasachaidh air an iris Goirear. 'S e, luchd-deasachaidh agus stiùireadairean. 'S iad a chuir air bhonn e. Agus mar sin, bha Derek a-mach 's a-steach às an taigh agaibhse. Bha e an-còmhnaidh ann, bha e gu tric anns a' flat againn air Rathad Hyndland. Agus, o, bha iad ag obair air an fheasgar agus tron oidhche, saoilidh mi, air an ath iris. Ach an rud a tha nam chuimhne, bha iad an-còmhnaidh ag faireachdainn, an-còmhnaidh, an-còmhnaidh. Agus bha Jake Dòmhnallach ann cuideachd, Jake a bha a' sgrìobhadh nan leasanan Gàidhlig a nochd ann an Goirear. Bha e uaireannan ann cuideachd. Ach bha iad an-còmhnaidh ag faireachdainn. Tha mi a' dèanamh dealbh nam inntinn fhìn dhen an triùir a tha sin. Ainmean mòra, a h-uile duine aca ann an saoghal na Gàidhlig aig an àm sin. Cruinn còmhla anns an aon rùm agus... Agus bha iad cho òg, bha m' athair aig an àm sin, nuair a bha iad ga chur air bhonn, bha m' athair 27, agus Derek 31, saoilidh mi. Gu math òg airson na h-obrach. Uill, rugadh Derek ann an 1921, so bhiodh e dìreach 30 air fhichead. 31, yeah, 31. Ach tha e dìreach iongantach a bhith a' smaoineachadh air an tàlant a tha sin anns an aon rùm ag ullachadh Goirear. Agus tha fhios againn, uill, bha Goirear 50 bliadhna, cha robh d' athair ann ach tha mi a' smaoineachadh timcheall air dusan bliadhna no mar sin uile gu lèir. Ach anns an ùine a bha e ann, bha e a' cur tòrr ris an iris. Cha b' e a-mhàin gun robh e na neach-deasachaidh, bha e cuideachd a' sgrìobhadh sgeulachdan, d' athair. O, bha e a' sgrìobhadh gu mòr. Bha e an-còmhnaidh a' sgrìobhadh articleilean fon ainm fhèin agus fo ainmean eile. Mar Gormal Hearach agus Seonag Bean Alasdair. Seonag Bean Alasdair. Is rudan mar sin. Cha robh sgrìobhadair gu leòr aca aig an toiseach. Bha sin gu tur eadar-dhealaichte na b' fhaide agus, ach cha robh sgrìobhadairean gu leòr ann. So bha iad ga dhèanamh fhèin. Iad fhèin. Agus tha a' chiad iris de Ghoirear agam an seo air mo bheulaibh agus 'S e, yeah, 's e m' athair air do, Seo beatha às an Èirinn. Yeah, yeah. Tha sin air a dhèanamh le piuthar mo mhàthar, Morven Cameron. Rinn i tòrr dhealbhan airson gairm, saoilidh mi. Yeah, tha mi gu math eòlach air sin. Agus nan nochd thu fhèin, a bharrachd air gun robh d' ainm cha mhòr stèidhichte air gairm, nan nochd thu fhèin ann an gairm aig àm sam bith? Saoilidh mi gun do nochd, saoilidh mi gur e ann an gairm a th' ann, bha dealbh ann den chàr againn, agus mise aig 4 bliadhna a dh'aois, rudeigin mar sin, agus mo phiuthar agus mo mhàthair, a h-uile duine, bha an teaghlach ann. Agus an robh an teaghlach agaibh fhèin agus teaghlach Ruairidh, can clann Ruairidh, am biodh sibh a' dol an aghaidh a chèile? Yeah, bha mi eòlach air a' chloinn cuideachd. Lorg mi dealbhan o chionn ghoirid. Bha Cuirm an Chnuic aig Loch Lomond agus Sir Lyon ann an Obar Dheathain nuair a bha Derek ag obair anns na caogadan ann an Obar Dheathain. Agus, o, bha mise anns a' chòisir Ghàidhlig Ghlaschu, còmhla ri dithis bhalach aig Derek agus Carol, a bhean. Daniel agus, Dòmhnall is Daniel. Agus bha sinn anns na GGs aig an aon àm, agus chaidh sinn dhan Mhòd ann an Inbhir Nis, agus, o, bha na balaich gu math èibhinn cuideachd. Saoilidh mi gun, nam chuimhne, saoilidh mi gun do streap iad air mullach an taigh-òsta. An Inbhir Nis. 'S e dìomhair a tha siud. Ann an Inbhir Nis. Chan eil mi cinnteach dè an taigh-òsta a bha siud, ach tha sin. Ach 's e cuimhne a th' agad air Derek anns na làithean tràth, bha sin duine a bha làn de bhearsan agus spòrs. Bha, bha, yeah, yeah. Ach, yeah, bha, 's e duine laghach a bh' ann cuideachd, duine coibhneil. Ged a bha, yeah, yeah, bha e gu math coibhneil. Nuair a bha mi na bu shine aig an oilthigh, às dèidh, bha sgaradh pòsaidh aig mo phàrantan, agus 's e àm duilich dhòmhsa a bha siud, ach bha mi nam oileanach aig Oilthigh Ghlaschu, agus bhithinn a' tachairt ri Derek air University Gardens, agus bha e an-còmhnaidh coibhneil agus bruidhinn rium agus faighneachd dè mar a tha e. Tha sin snog. Glè snog. Iain, a' chiad eòlas a chuir thu fhèin air Derek ann an Ceòs, a bheil cuimhne agad a' chiad uair a choinnich thu ris? Tha, tha mi cinnteach gun robh mi timcheall air seachd no ochd no timcheall an, 's dòcha gun robh mi an sin. Ach cha robh mòran aig m' aois de bhalaich timcheall a' bhaile. Is bha am baile a' falbh mìle no dhà a' falbh bho am baile as fhaisge. So, ma bha clann nan aois rium timcheall, bha mise, bha mi fhathast cho excited, agus bha iadsan, bha iad air làithean-saora, tha mi timcheall air dà throigh a' falbh bhon, agus bha mi dìreach a' cluich còmhla riutha, dèanamh rudan àbhaisteach. Agus tha cuimhne agam an latha a bha seo, chaidh mise a-mach, o, bha mi dìreach a' dol a-mach a chluich còmhla ri na balaich à Glaschu. O, bha iad a' falbh à Steòrnabhagh. Dusan mìle a' falbh. 'S cha robh duine agam leis an cluich. Rud a bha mi dìreach ag obrachadh an-àirde airson dè nì sinn an-diugh, agus co-dhiù thàinig iad air ais à Steòrnabhagh. Agus bha ùir bheag aig an dà bhalach. 'S e sin Daniel agus Dòmhnall, agus chan eil mi an ainm aca, chan fhaca mi bhon uair sin iad. Agus bha tarragan, togasaid bheag tarragan aig Derek air Drive cuideachd, is bha iad a' cur tarragan a-steach dha na puist fence. O, uill, bha sin glè mhath. Bha mise dìreach a' coimhead. Mhothaich Derek nach robh òrd agam, cha robh tarragan agam. Thug e tarragan a-mach às, o, seo, Iain, is feumaidh sinn òrd a lorg dhut, agus chaidh e gu gun a' chroit na gharaids, so bha òrd, so bha mise ag obair. Gu tarraing dha na puist cuideachd. Ach bha cuimhne a' gabhail, chunnaic e gu robh. Uill, sgeulachd bheag no dhà, aye, dìreach a' sealltainn mar a bha a' coimhead a-mach airson daoine 's nach robh airson gum biodh tu a' faireachdainn nach robh an aon rud agadsa. Ach dh'aithnicheadh a h-uile duine timcheall bho rugadh e, bhiodh e a' tighinn air ais far an rugadh a mhàthair, dhan taigh, 's tòrr daoine timcheall an taigh. Innis dhomh mu dheidhinn an taigh a tha sin. 'S e teaghlach mòr bhon tàinig a mhàthair, nach robh 13 duine, no rudeigin anns an teaghlach a bha sin. Ach taigh trang, tha mi a' tuigsinn. 'S e, bha e trang, chaidh a thogail ris a' chladach air Loch Èireasort, taobh tuath dhen a' bhàgh ann an Ceòs, còmhla ri Noldy, Eilean Shàbhaigh, agus bhiodh am bàgh a' tràghadh. So mar sin bha uiread a' dol air adhart, bha uiread a' stir ann, bha bùth aca, bha post office ann, agus sheanair, 's e an undertaker a bh' ann, agus bhiodh e fhèin a' togail feadhainn dha na cistine, is bhiodh iad a' cleachdadh. Aig aon àm bha bus beag aige, bha e iomadh ceàrd mun a bha Derek fhèin, bha mi a' creidsinn gu robh gu leòr às na shuidheachadh uaireigin. Agus tha e a' bruidhinn mu dheidhinn ann am pìos bàrdachd, na Cistean-laighe. Na Cistean-laighe, aha. So sin ag innse tòrr mu na tha tachairt, agus cuideachd tha pìos bàrdachd eile ann, Ola, far a bheil e a' bruidhinn mu dheidhinn bodach às a' bhaile a bhiodh a' tighinn a-steach a h-uile latha, tràth dhan a' bhùth airson paraffin. A h-uile latha. A h-uile latha. Bha Derek a' smaoineachadh. Bha feum air paraffin a h-uile latha, no an e dìreach dòigh a bh' ann air beagan còmhraidh a dhèanamh? Ò, bha, cuideachd, gu dearbh, làithean laghail, bha e ag ràdh, agus, ach, chan fhaca iad, cha bhiodh iadsan buileach, a bhiodh iad às an taigh, cha bhiodh iad ag èirigh cho tràth agus, ach chluinneadh iad a' ghàireachdainn, 's e, gàireachdainn a' bhodaich, so bha a' ghàireachdainn faisg, bha e cantainn sa phìos bàrdachd. Agus tha fios agam a-nis cò bha sin, 's e, ged cha robh e beò air a thàinig mise, ach. Leugh airson pìos bàrdachd aithris dhuinn, ma tha, leugh airson. Ok. Gun a' bhàrdachd sin a leughadh dhuinn, dìreach ach an cluinn daoine seòrsa dealbhan a tha Derek a' dèanamh. Aye. Dha sheanair gu h-àraid ann an cisteachan-laighe, a rinn e, tha, dhan a' bhodach sin a bhiodh a' tighinn a-steach a bhruidhinn mun a' gheamhradh pharaffin. Ok, mu dheidhinn na cistean-laighe an toiseach, sgrìobh e seo, bhiodh e a' dol seachad air bùth saor ann an Glaschu, 's bhiodh e a' faireachdainn fàileadh an fhigh, na sliabhagan, is an dust a' tighinn fon sàbh, is bha sin a' toirt na chuimhne sheanair. Agus seo an ciste-laighe. Duine àrd tana, 's feusag bheag air, 's lòcar na làimh. Gach uair thèid mi seachad air bùth shaoirsneachd sa bhaile, 's thig gu mo chuimhne fàileadh na mìn-sàbh. Thig gu mo chuimhne, cuimhne an àite ud, le na cistean-laighe, na h-ùird 's na tarraigean, na sàbh 's na sgeilpean, is mo sheanair crom, is sliseag bho shliseag ga lòcradh, bhon bhòrd thana lom. 'S e sin a' chiad rann, ach tha an uair sin a' dol gu math domhainn, agus tha e bruidhinn mu dheidhinn air a bhith a' tiodhlacadh a sheanair, 's bha e a' smaoineachadh air sin cuideachd, so. Ach 's e sin a' chiad rann. Tha sin a' togail na h-ùird 's na tarraigean, mar a thug Derek fhèin dhut, nad bheachd. Bha mi a' smaoineachadh, nì sin a bha na h-inntinn, fhios agad. 'S dòcha gun tug a sheanair, an dearbh rud dhàsan, òrd beag agus ceann a trì tharraigean beaga. 'S dòcha gun tug. 'S dòcha gun robh, well, chan urrainn dhuinn a bhith cinnteach mu dheidhinn sin ach. Ach tha a' bhàrdachd sin cuideachd, a bharrachd air a bhith mu dheidhinn na cuimhneachain, samhlaidhean mu sheanair, cuideachd mu dheidhinn mar a tha staid na Gàidhlig a' sìoladh às. Agus tha e a' bruidhinn air, às dèidh tiodhlacadh a sheanar nach dèanadh cùbhrach na tì na blàths feum sam bith dha, agus ann an dòigh tha e a' smaoineachadh air rudan mar sin co-cheangailte ris a' chànan cuideachd. Tha sin gam thoirt nuair a tha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn cànan sa Ghàidhlig, Gilly, cha deach do thogail-sa le Gàidhlig. Ach tha thu a-nis nad inbheach air Gàidhlig ionnsachadh. Agus chan eil rian nach eil sin gad thoirt tòrr nas fhaisge air do dhualchas fhèin, ach a' smaoineachadh air deireadh gu h-àraid nas fhaisge air obair mar bhàrd agus mar fhoillsichear. Agus a bheil sin a' dèanamh diofar ris an dòigh ris a bheil thu a' coimhead ris an-diugh? Bha sin cho neònach. Cha robh fios agam nuair a bha mi òg, cha robh fios agam gun robh e a' sgrìobhadh bàrdachd. Cha robh mi a' leughadh Gairm leis nach robh Gàidhlig gu leòr agam. Ach thòisich mi air Gàidhlig ionnsachadh gu fìor o chionn 7 bliadhna. Agus chaidh mi gu Colaisde Chelvin Ghlaschu agus sin airson Àrd-Ìre Gàidhlig a dhèanamh. Agus sin far a leugh mi dàn le Derek airson a' chiad turas. Agus bha mi air mo bheò-ghlacadh. Agus, ach bha aithreachas mòr orm cuideachd gun robh e marbh agus nach robh cothrom agamsa ri ràdh, a ràdh ri Derek dè cho mìorbhaileach 's a bha an dàn. 'S e sràid ann an Glaschu a bh' ann. Agus dè cho mìorbhaileach 's a bh' ann, agus dè cho mòr 's a chòrd e rium. Bha mi gu math brònach mu dheidhinn. Ach bha e mìorbhaileach, cha robh fios agam idir gun robh e comasach air rudan mar sin a sgrìobhadh. 'S dòcha gun iarr mi ort a' bhàrdachd sin a leughadh, ach a thuilleadh air, agus tha tòrr bàrdachd a sgrìobhadh mu Ghlaschu. A bheil thu air tòrr dhen an stuth aige a sgrìobh e mu dheidhinn Leòdhas a leughadh? Chan eil, chan eil. Tha sin ri thighinn agus mholadh sinn sin dhut, Gilly, tha mi a' smaoineachadh. Tha mi Bodach Ròcais agus, Bodach Ròcais agus An Tobar a leughadh. Agus sin dàn mu Ghlaschu a chòrd rium nas motha, nas motha. A bheil thu airson a leughadh dhuinn, ma-thà? Bidh e math sin a chluinntinn. Glè mhath, glè mhath. Sràid ann an Glaschu. Tha uinneagan glana nam prìosan fosgailt, is cailleachan tiugha a' leigeil an anail, am braoidhich aig fois san t-sìth seachad, a' còmhradh 's a' bruidhinn air prìs an ìme, is cò tha pósach, is cò fhuair piseach, air àrdachadh màil is aodach is nighean a thachair an dèidh air cùl nam balla. Air an t-sràid a-muigh tha a' chlann a' ruideil, fear a' tilleadh on bhùth is tè a' cunntadh chlachan, an lomnochd còmhdaicht le òige is cion-cleachdaidh, 's an sùilean gorm bho chlàbar eachdraidh. Nam mnathan òga len aparan flùrach a' còmhradh ri chèile bho uinneig gu uinneig, is fìon na fala gan cumail fallain, saor o uallach ach airgeadas daorach, is theagamh eagal cus-chloinne a ghiùlain. Na fir nan seasamh nan lèintean a' bruidhinn, air eich, ball-coise is bogsairean cliùiteach, fear Chaidh a' Bhùirt is Jane Russell is iomadach cuspair cudromach eile. Cha laigh smàl air na h-inntinnean triobail. Tha cnuasachd na beatha 's o bhracaist gu suipear. 'S e grian fomhair is saoirsinn feasgair a chruinnich na blàthan daonda cneasta seo air sràid anmoch am baile Ghlaschu, goirid mum facas na speuran glaiste. Tha sin cho brèagha agus a' dèanamh dealbh cho math air muinntir Ghlaschu anns na tenements agus mar sin, nach eil, tha e dìreach eireachdail. Iain, faodaidh sinn tionndadh gu bhith a' bruidhinn mu dheidhinn politics, Ruairidh. Tha fios againn uile gun robh e na nàiseantach, bha e ag iomairt airson a' Phàrtaidh Nàiseantach gu h-àraid anns na seachdadan, agus cha do rinn e càil dhen sin a-riamh agus tha tòrr dhen a' bhàrdachd aige, tha e uabhasach poilitigeach. Tha fios agam gu bheil an taobh sin ort fhèin agus gu bheil thu gu mòr airson fèin-riaghladh do dh'Alba is mar sin air adhart. So tha e inntinneach dhomh faicinn mar a tha thu fhèin a' coimhead ri Derek agus a' bhàrdachd aige san t-seagh a tha sin. Mar a thuirt Dòmhnall Meek, nuair a bha e a' bruidhinn aig tiodhlacadh Derek, thuirt e gun robh dìreach, nan fheumadh tu a thoirt sìos gu dà rud, bha Derek airson òrdachadh a thoirt dhan a' Ghàidhlig agus do dh'Alba mar rìoghachd. Seasamh leis fhèin. Agus tha e coltach às an t-seachdain, mar a bha mi ag ràdh, 's e a bha a' sgrìobhadh am poileasaidh aig an SNP airson Gàidhlig. Agus bha mi a' smaoineachadh, chan fhaca mi sin riamh, bha e gu math inntinneach fhaicinn dè bha aige ri ràdh an uair sin, agus feumaidh mi grèim fhaighinn air sin. Ach bha, agus tha leabhar agam an seo, Saoirse agus Iolaire, agus thàinig sin a-mach às an t-seachdain, dìreach mus robh referendum ann an 79. Chiad referendum airson Alba, airson devolution dha Alba. Agus chaidh seo a thoirt dha piuthar mo mhàthar agus an duine aice, 's e ball-pàrlamaid a bh' ann an Dòmhnall Stiùbhart, agus tha e dìreach a' cantainn, "For Donald and Chrissie, with kind regards, Derek." So sin ann an January 79, so bha sin dìreach ron a' referendum, so chan eil fhios agam, bha iad eòlach air a chèile, chan eil fhios agam, Well, tha sin gu math prìseil dhut, an leabhar sin, chan eil rian leis na ceanglaichean eadar-dhealaichte a tha sin. Agus cuideachd, bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn bodach a bhith a' tighinn a-steach leis an ola, seo am pìos bàrdachd Ola. Faodaidh mi sin a leughadh? Faodaidh, gu dearbh. 'S sin a' toirt a-steach, ag innse mu dheidhinn a' bhodaich agus an ola agus beagan politics aig an deireadh, dìreach a tha a' dol a-steach. Seo am pìos bàrdachd Ola. Nuair a bha mi beag, bhiodh bodach a' tighinn a-steach a bhùth mo sheanar gach latha laghail a dh'iarraidh botal ola. Fear de na h-aighean glic, is dòcha. Cha dèan an doras nach e aigh a bh' ann co-dhiù, a bha a' cumail sùgh ris an tiobhag. Bodach ait, a ghàire faisg air, ach beagan de dh'eagal air ron an atharrachadh. Tha iad ag ràdh an-diugh gu bheil an saoghal brèagha de dh'ola againn anns an dùthaich bheag seo. Bhig seo. Bhog seo. Gu bheil sinn air bhog ann an lèig ola. Tha mi an dòchas gun ruig an tiobhag orra. So, pìos gu math goirid ach, Ach sin a-rithist, leis an loidhne mu dheireadh sin, tha mi an dòchas gun ruig an tiobhag orra. Agus tha fealla-dhà a' tighinn am bàrr sin, agus an-còmhnaidh rudeigin anns an loidhne mu dheireadh sin, ann an tòrr dha na dàin aig Ruairidh, tha toirt ort gàire a dhèanamh. Bhiodh sin air a sgrìobhadh aig toiseach na seachdadan, tha mi. Uill, anns an leabhar mu dheireadh a thàinig a-mach bhuaithe, Sùil air Fàire, tha dàn aige sin, Pàrlamaid an Dùn Èideann. Ò, seadh. Tha question mark. Agus mar sin, ann an dòigh na h-aon chuspairean, tha Pàrlamaid an Dùn Èideann, ruigidh e a' chmàrl-muilinn is tòisichidh am plè. Tha greis mhath bho thòisich am bùrn a' ruith, drùdh aca siud 's an seo, eadar inc bho pheann an ridire Walter Scott, is brùthadh thar Sruth na Maoile, Armach Mhic Dhiarmaid, is tuilt de bhàrdachd, de dh'ealain 's de dhràma, ceòl is òrain, a' toinneamh nan linntean. 'S luchd-lagha 's eachdraidh a' ruathar ar dualchais. Bidh feum air cùram mu dheidhinn a' ghràin is dè nì sinn leis. Aran coirce is lofaichean ann am pàipear brèagha. Ach a thuilleadh air sin, lì a' bhùrn-èirigh a' leantainn a' cur lasair nar n-inntinnean. Nise, tha mise a' togail bhon a sin, tha e toilichte gu bheil Pàrlamaid an Dùn Èideann, ach Chan eil gu leòr. Dè thathas a' dol a dhèanamh leis, agus mar sin. Yeah. Aha. Chan fhaca a' chiad referendum airson neo-eisimeileachd. Ach chunnaic e devolution tachairt. An do choinnich thu ri Derek anns na bliadhnaichean mu dheireadh, no? Cha do choinnich idir. Sin e. Fhuair mi nàire fòn aige ann an Glaschu, 's bha mi a' dol, mar thu fhèin, bha mi a' leughadh am bàrdachd aige, is bha mi a' faighinn tòrr fiosrachaidh mu dheidhinn eachdraidh a' bhaile againn. Bha e a' fàs an-àird, chan eil ùidh agad ann co-dhiù, agus bha uiread a' dol, dìreach às dèidh an Dàrna Cogaidh, agus bha daoine a' togail taighean, bha na croitean, bha tòrr obair ri dhèanamh air na croitean an uair sin, agus ag iasgach, bha uiread a' dol, cha robh tìde innse eachdraidh. 'S e an aon eachdraidh 's dòcha aig àm a' Bhliadhn' Ùir, bhiodh daoine ag innse earraichean. Agus 's mar sin bha mi a' faighinn beagan dhen eachdraidh. Ach tha mi a' faighinn tòrr air ais bho bhàrdachd agus sgrìobhadh aig Ruairidh. 'S mar sin bha mi ag iarraidh bruidhinn ris, eil fhios agad, bha mi dìreach, 's dòcha nach biodh e airson bruidhinn riumsa, tha mi cinnteach gum biodh, ach cha d' fhuair mi timcheall aige, fhuair mi nàire fòn, agus cha do ghabh mi an seans, agus tha sin a' tachairt cho tric, nach eil? Ghabh mi, well, tha mi a' gabhail àbhachas nach do rinn mi sin. Ach tha mi a' leughadh barrachd dhen bhàrdachd aige, tha mi a' togail an-àird. Agus tha sin cho math, an dithis agaibh a bha eòlach air aig diofar amannan nur beatha nuair a bha sibh òg, ach a-nis, mar a dh'fhaodas mi a chur ann am meadhan-aois, tha sibh le chèile, agus tha mi fhìn ann am meadhan-aois. Tha sibh, mar gum biodh, a' tighinn air ais, agus ag ionnsachadh barrachd mu dheidhinn an duine a bha seo air an robh sibh eòlach nur n-òige, agus tha bàrdachd gu leòr ann airson a leughadh, agus tha leabhraichean gu leòr a dh'fhoillsich e cuideachd, agus tha saoghal brèagha de dh'obair a rinn e, a tha far chomhair agus fa chomhair iomadach duine eile cuideachd. Saoil thu an dòigh, 's e, gun robh e an-còmhnaidh a' documentadh rudan, 's e, a h-uile càil a bha a' tighinn thuige, 's dòcha pìos bàrdachd, pìos rosg, gun robh e a' cuideachadh rudeigin a sgrìobhadh airson gairm. Bha e dìreach cho trang. Agus cuideachd ag obair làn-ùine anns an oilthigh aig an aon àm. Sin e dìreach. Gilly, bha thusa an sàs ann am foillseachadh thu fhèin, bha thu nad dheasaiche air TESS, Times Educational Supplement Scotland, agus bha e a' tighinn a-steach orm an dùil an robh buaidh aig an obair aig d' athair agus Derek le gairm air rud sam bith a roghnaich thu a dhèanamh a thaobh an obair a bha sin? An robh mi a' dèanamh cus dhen sin? So, well, bha mi cho òg aig an àm sin. Ach bha buaidh m' athar ann, leis gun robh e ag obair mar neach-naidheachd agus deasaiche agus sgrìobhadair, agus bha buaidh mhòr aige. Ach gairm, cha robh mi ga leughadh aig an àm sin, agus cha robh mi ag èisteachd ris a' Ghàidhlig agus a h-uile rud, agus cha robh mi a' tuigsinn na bha iad ag ràdh. Bha a h-uile rud anns a' Ghàidhlig. Iain, tha mi a' faicinn leabhar agad an sin, air a bheil Taking You Home, agus 's e bàrdachd, well, 's e prògram rèidio a tha seo a chaidh a dhèanamh do Radio 4, nach e, agus chaidh a chur ann an riochd leabhair. Innis dhuinn mu dheidhinn. Tha sin ceart, cha chuala mi riamh am prògram air an rèidio, ach bha e math glè mhath, agus nuair a chuireadh iad a-mach a-rithist e, bha e glè mhath. Ach thug fear, Andrew Mitchell, thug e Derek agus Iain Crichton Smith dhachaigh a Phabail, às an Rubha Leòdhais, far na rugadh iad, far an deach an togail. Agus tha e uabhasach inntinneach, 's e seòrsa de transcription a tha seo, ach bha na dithis aca, well, cha b' urrainn dhaibh gun a bhith a' cruthachadh bàrdachd ùr cuideachd, agus bha seo dìreach bho chionn, chaidh an leabhar a chur air dòigh ann an 2006. Agus fhad 's a bha iad shuas, bha iad ann an Ceòs cuideachd. Chaidh iad a shealltainn an t-aodaich, well, an t-aodach a bha iad a' dèanamh an-àirde agus tha teaghlach a' fuireach ann a-nis. Tha iad air a fuireach ann bliadhnaichean. Agus tha teaghlach an ath dhoras ann an seann taigh an dotair. Agus bha a' chlann a' cluich air an rathad, 's bha iad a' cluinntinn beagan Gàidhlig, 's bha sin a' toirt beagan de thogail dha, eil fhios agad, agus bha e a' smaoineachadh air air an taigh. Agus fhuair e cuireadh a dhol dhan taigh, e fhèin 's Iain Crichton Smith agus Andrew, agus thog iad cupan tì còmhla ri Tina, a bha a' Pàpail cuideachd. Bha i air a' chlas san sgoil agam. Bha, cuideachd. Agus sin Tina, thàinig ise à Pàpail, agus tha i pòsta ann an Ceòs, agus a mhàthair, Tina, thàinig i à Ceòs, is bha i pòsta ann am Pàpail. Nise, cha do ghlac e sin. Bha òrain na sgrìobh e mu dheidhinn sin, ach co-dhiù. Tha pìos bàrdachd ann a rinn e. Bha sin okay, yeah. Gann de dh'àite airson togail, dh'èirich an taigh eadar rathad agus muir, an làn a' sruthlachadh ris a' bhaile cùil. Chunntadh e na bha sa phost. Dhèanadh e na cistichean-laighe le brèid Bheurla. Taigh nan òran. An-diugh tha a' chlann a' cluich nan dithis, a' measgachadh 's a' maidseadh an abairtean. A' toirt òran an fhreangair gu ruige a' bheing, gus tèid sinn airson tì. An taigh seo, cuairtichte le craobhan, air an cuir aon sàbain le dotair Sasannach 60 bliadhna air ais. Iadsan a bha a' feitheamh far a bheil an uile-chumhachdach, tha iad air a bhith a' feitheamh fada. 'S e an àird a chuireas às dhiubh, canaidh ar neach-aoigheachd. An corrair a' crònan 's na musgan caola spàg shìnte anns an t-sinc, a' feitheamh ri baisteadh an fhìor uisg'. So bha, 's dòcha, fhuair e tì is bha an duine aig Tina air musgan caola a thoirt a-steach. Tha sin math dha-rìribh. Well, chan eil fhios agam an e bàrdachd a th' ann, 's urrainn dhut a leughadh mar phròs cuideachd. Dìreach. Taigh nan Òran, agus tha coltach gun robh tòrr òrain a' dol aig màthair Derek. Bha i uabhasach dèidheil air, agus bha Derek fhèin math air seinn cuideachd, agus tha clàraidhean dheth a' seinn air làrach-lìn Tobar an Dualchais. An cuala tu fhèin e riamh a' seinn, Gilly? Saoilidh mi gun cuala. Agus Carol, Carol Galbraith. Uill, bha ise, bha bonn òir aice. Yeah. Abair cuimhneachan snog, eadar gun cuala sibh Derek fhèin a' seinn, nach cuala, faodaidh sibh a dhol a dh'èisteachd ri Tobar an Dualchais agus cluinnidh sibh e sin na dhuine òg a' seinn. Mus crìochnaich sinn, bha dìreach, tha mi a' smaoineachadh, aon phìos eile a bha thu fhèin airson aithris, dàn a sgrìobh Derek do chuideigin air an robh thu fhèin eòlach. Seo, lorg mi seo ann an Siud an t-Eilean, There Goes the Island, coinneachadh de bhàrdachd mu dheidhinn Leòdhas agus na Hearadh. Agus tha seo mu dheidhinn piuthar a mhàthar, Anna Urchardan, so bha mi eòlach oirre, bha i pòsta ann an Steòrnabhagh agus bha i a' tighinn a Cheòs gu math tric. Bha i na pròbhaist ann an Steòrnabhagh, so bha i an sàs ann an iomadach rud. Ach sgrìobh Derek am pìos seo air a chaochail i. Anna Urchardan. Feasgar ann 's a' ghrian air cromadh, blàthan na dhiabhlaid a' dùnadh air aghaidh na creige, 's Loch Èireasort fo thuar. Plapail air na leacan, tha an geata air iomall a' bhaile dùinte. Tha na caoraich a' laighe sìos aig cnàmhan cìre, an t-seada mhòr fo rannach, sàmhchair anns a' bhothaig. Gach creutair a' dol mu thàmh na Cheòs fhèin. Bha latha fada agad, is làthach beatha, is thuill thu do dheagh chadal. Tha sin snog. Sin gu math, Anna. Tapadh leibhse, an dithis, airson a bhith còmhla rium agus ur cuimhneachain pearsanta fhèin a thoirt dhòmhsa agus dhan luchd-amhairc an-diugh. Tha sin agam.